Mejuah-juah man banta kerina. Oke, dengan segenap inget kami, tah lit kita si lupa, komunikasita, dari gedang-gedang ibadah. Genduari, mehamat kam kerina jemaat Kedis, sialo-alo sayang Tuhan si petugas ras. Jemaat banci kundul. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken gentisik momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo Minggu 22 Maret 2026 i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat. Si pemena i bas bidang koinonia. Moria. Erdandanken hari ulang tahun pewaluhken GBKP Runggun Bogor Barat tanggal 24 Maret 2026, ndabuh i bas wari Selasa, e maka perayaan HUT ilakoken i bas tanggal 29 Maret 2026, kenca dung kebaktin Minggu. Iarapken kerina jemaat banci ngikuti acara enda. Asa bancina dress code-ta ibahan nuansa biru. Permata. Akan dilaksanakan PA gabungan Permata pada hari Sabtu, 28 Maret 2026 di GBKP Runggun Bogor Barat. Untuk Permata dipersilakan mendaftar di WAG Permata. Kedua, akan dilaksanakan Bible Exploration Journey dengan tema Story of David. Pada hari Minggu, 22 Maret 2026, sepulang ibadah. Info lengkapnya akan di-share di WAG Permata. Saitun. PA Saitun selanjutna ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 26 Maret 2026, jam 9.30. Tuan rumah, Bapa Nia Barus, ingan pulung Saung DUB Mbuah Page. Pengelayasi ibabai Pendeta Mestika Nusantara Ginting. Doa pagi. Doa pagi selanjutna ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 28 Maret 2026, jam 7 WIB i ruang sermon Runggun Bogor Barat. Iarapken partisipasi kehadiren kerina jemaat. Jadi la khusus Saitun, kerina jemaat i bas doa pagi enda. Doa pagi ibahan memang tujunna man kerina jemaat. Bidang diakonia karitatif enggo idilo Dibata turang seninanta, orang tuanta, Bulang Giani Sembiring. Orang tua pertuanta Bapa Giani Sembiring, sektor Sukadame, i bas wari Senin tanggal 16 Maret 2026 i Medan. Pendidiken. Ibadah pengutusen man anak-anakta si ngikuti ujian kelulusen tingkat SD, SMP, SMA ras ujian masuk perguruan tinggi ilakoken i bas wari Minggu tanggal 29 Maret 2026 jam 14 seh jam 16. Jam 2 seh jam 4, WIB i ruang sermon GBKP Bogor Barat. Renungen ibabai pendetanta, Pendeta Melda Beru Tarigan. Mari man kerina kita orang tua sidampingi anak-anakta guna ngikuti ibadah enda. Selanjutna, Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun ketubuhen periode tanggal 16 seh 22 Maret 2026, lit jenda turang seninata 10 kalak, ras selamat ulang tahun perjabun man turang seninata i bas periode si seri enda, lit je sada keluarga. Nina Tuhan man bandu kerina, erpalasken Jeremia 26 ayat 11, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanaKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Man bandu kerina si erulang tahun ketubuhen bage pe erulang tahun perjabun, kenca kari dung kebaktin, radu ras kam ras serayanta si ertugas sendah ikut tedis i pintun utama, guna mereken kesempaten man jemaat gelah mengucapken selamat ulang tahun man bandu rikut ras totona. Sekali nari, ula kam ragu-ragu, radu kam kari tedis ras petugas i pintu utama si erulang tahun ketubuhen bage pe perjabun guna isalami jemaat. Bagenda me penekanen momo i tengah-tengah perpulungenta i bas wari si sendah, momo selengkapna kari banci sioge bas WA warga atau pe WA grup PJJ-nta masing-masing. Genduari seh paksana ipersilahken kami man bandu, turang senina kami si mungkin pertama denga erkebaktin i bas gerejanta enda, enda kesempaten man bandu guna petandaken diri man perpulungen. Ipersilahken kami. La lit? Adi la lit, siterusken, genduari ipersilahken kami man bandu panitia Paskah guna mereken momo ku tengah-tengah perpulungenta. Mejuah-juah, shalom, selamat hari Minggu. Momo dari Panitia Paskah, yang pertama, aksi puasa Passion yang keenam. Dalam Passion yang keenam ini, jemaat masih diajak berpuasa sebagai bentuk perenungan akan sengsara Tuhan Yesus menuju penyaliban. Puasa dari hari Senin sampai Sabtu, yaitu tidak mengkonsumsi daging ayam dan olahannya, serta jemaat diajak untuk tidak mengeluh. Di hari Rabu, kita akan berpuasa penuh, tidak makan dan minum, mulai dari jam 7 pagi hingga jam 7 malam selama 12 jam. Bagi jemaat yang tidak dapat mengikuti puasa penuh, dapat mengikuti sesuai ketentuan yang ada. Mari jemaat GBKP Runggun Bogor Barat, kita mengikuti rangkaian Minggu Passion ini dengan sungguh-sungguh. Momo yang kedua, aksi Paskah. Dalam rangka Paskah, GBKP Runggun Bogor Barat mengadakan pengumpulan dana untuk Yayasan Kanker Anak Indonesia atau YKAI yang dukungannya dapat disalurkan melalui rekening panitia atau dapat diserahkan langsung ke meja aksi di pintu depan gereja setelah kebaktian. Aksi Paskah 2026 ini update per Kamis tanggal 19 Maret jam 8 malam telah terkumpul Rp20.630.024 rupiah. Mari kita ambil bagian dalam aksi kasih ini. Momo yang ketiga, rangkaian acara Paskah di hari Kamis Putih, tanggal 2 April 2026 akan dimulai jam 7.30 malam, bertempat di Gedung LAI Bogor. Sekali lagi kami ulangi, tempat di Gedung LAI Bogor dengan pengkhotbah Pendeta Melda Tarigan. Jumat Agung dilaksanakan pada tanggal 3 April 2026 jam 7.30 pagi, bertempat di Gereja GBKP Bogor Barat dengan pengkhotbah Pendeta Melda Bru Tarigan. Sabtu Pengharapan diadakan di tanggal 4 April 2026 jam 7 malam di Gereja GBKP Bogor Barat dengan pengkhotbah Pendeta Elba Barus. Dan di hari Minggu, Minggu Paskah 5 April 2026, dilaksanakan di jam 7.30 pagi, bertempat di GBKP Runggun Bogor Barat, dengan pengkhotbah Pendeta Melda Bru Tarigan. Kini mari kita menyaksikan video dari YKAI. Memasuki Minggu Passion yang keenam, kita semakin mendekati misteri sengsara Tuhan, yaitu sebuah jalan sunyi yang dipenuhi kasih, pengorbanan, dan penyerahan diri secara total. Yesus berkata, "Jikalau biji gandum tidak jatuh ke tanah dan mati, ia tetap satu biji saja." Sabda ini kini kita hayati semakin dalam. Ia bukan lagi sekedar ajaran, melainkan kenyataan yang akan segera digenapi dalam dirinya sendiri. Yesus adalah biji gandum itu yang rela jatuh ke tanah, ditolak, menderita, dan wafat, agar melalui pengorbanannya lahirlah keselamatan bagi dunia. Perhatikan biji-bijian di depan altar. Kecil, sederhana, dan tampak tak berarti. namun di dalamnya tersembunyi potensi kehidupan yang luar biasa. Meski ia harus melewati kegelapan, keheningan, bahkan kehancuran, sebelum akhirnya bertumbuh dan menghasilkan buah. Demikian pula jalan yang ditempuh Kristus dan jalan yang kini diundangkan kepada kita. Memasuki tahap akhir masa Prapaskah, kita diajak untuk semakin jujur melihat ke dalam diri sendiri. Tidak lagi sekedar bertanya secara umum, tetapi dengan hati yang terbuka dan siap diubah. Apa yang masih aku pertahankan? Yang menghalangi kasih Kristus bertumbuh dalam diriku? Apakah itu kemarahan yang belum kuserahkan? Kesombongan yang diam-diam menguasai? Luka yang belum kuampuni? Atau ketakutan untuk mempercayakan hidup sepenuhnya kepada Tuhan? Maka, marilah kita membawa semua itu dalam doa pribadi. Dalam keheningan hati, sebutkan dengan jujur apa yang ingin kita lepaskan. Letakkan di hadapan Tuhan seperti biji yang rela jatuh ke tanah. Percayalah, Tuhan tidak akan membiarkan setiap pengorbanannya itu sia-sia. Dari penyerahan yang tulus, Ia akan menumbuhkan hidup yang baru. Selamat memasuki Minggu Passion ke-6. Tuhan Yesus memberkati. Genduari bengket kita ku kebaktin, kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, i bas kinata kegeluhenta megati turah kinilabujuren. Megati lanai sieteh kuja ingan ngadu guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat kebujuren i bas doni enda. Janah banci jadi kita pe mekatep ikut ndalanken si la bujur i bas kegeluhenta. Subuk i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Tuhu, labo ngasup manusia mereken si la lit i bas ia. Labo kita ngasup ndalanken kebujuren, adi la kita nggeluh i bas kebujuren Dibata. E maka arah Minggu Judika enda, ibabai kita erpengarapen ras nggeluh i bas kinibujuren Dibata, seh maka kita pe ngasup ndalanken kebujuren Dibata i bas kegeluhenta. Perpulungen ipindo tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden 57 ayat 1, 2 ras 3. bas gelar Dibata Bapa ulu kebujuren, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si ncidahken orat geluh si bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia nggeluh i bas bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas Masmur 31 ayat 6. Kuendesken geluhku bas tanNdu, o Tuhan, Kam kap si ngkelini aku, Kam kap Dibata si setia. Mari radu ras kita muji Dibata, arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 44, bait 1 ras 2. Perpulungen banci kam kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Kebujuren Dibata maba kejuah-juahen. KebujurenNa teridah i bas Ia nepa manusia ras tinepa si deban nggeluh mulia bali ras Ia. Kebujuren Dibata me si njaga kegeluhen doni enda ratur ras mehuli. Ikataken kami bujur, Tuhan, kebujurenNdu me si erbahan kegeluhen tinepa ratur ras mehuli. Sipuji Dibata erkiteken kebujurenNa, arah ende-endenta Kitab Ende-enden 311 bait 1 ras 2. Pujilah tendingku, puji Tuhan. Pengakun kinilangasupen ndalanken kebujuren. Turang ras senina, megati latih siakap, gulut ukurta erkiteken melala si idah ras si gejap kinilabujuren i sekelewetta, bage pe i bas geluhta jine. Lanai sieteh serpang pulah ingan ngendesken gulut ukurta, meremang kal pengangkanta kerna sukat-sukat kebujuren Dibata. O Tuhan, igejap kami maka kurang kal gegeh kami ndalanken kebujuren, subuk i bas jabu, pendahin, bage pe i bas kegeluhen si tep-tep wari. Kati kal kami, o Tuhan, i bas la ngasup ndalanken kinibujurenNdu. Turang ras senina, labo kita ngasup mereken si la lit i bas kita. Labo kita ngasup ndalanken kebujuren adi la kita nggeluh i bas kebujuren Dibata. Perlu pe sisedari maka kebiaren, aru ate, ras perjengilen e, e me ulih kinilabujuren. Ngaku aku, Tuhan, megati aku la bujur, erbahanca jabu ras temanku rate mesui, ulihna la lit kedamen ras ketenengen i bas pusuhku. Alemi min aku, Tuhan. Sipindo gegeh idur Dibata nari, arah ende-endenta Kitab Ende-enden 288 bait 1 ras 3. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Pergegeh idur Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, kita si ertedeh ate ndalanken kinibujuren Dibata. Nina Tuhan, "Adi erlebuh kam man bangKu, Kualoi me kam, tupung kam i bas kiniseran, Aku kap ras kam. Aku kap si mulahi kam dingen si permuliaken kam. Kubereken umur si gedang jadi upahndu, dingen Kukelini me kam. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden 201, bait 1, 3 ras 4. Perpulungen banci kam kundul. Sidengkehken sada pujin i bas PSMG nari, man bandu PSMG ipersilahken kami. ertotoku asep kelsehenku. Iajarindu aku ngangkai peratendu, berendu gegeh ras kiningasuhen. Amin gia pe percuban, berat pe si man baban, labo pediatku kulalan, Tuhan nuduhken dalan. Paksa matangku terilu i bas getemna pusuh, teguhndu tanku meteguh, la pediatndu kundabuh. Iajarindu aku ngangkai peratendu, berendu gegeh ras kiningasuhen. Amin gia pe percuban, berat pe si man baban, labo pediatndu kulalan, Tuhan nuduhken dalan. Paksa matangku terilu i bas getemna pusuh, teguhndu tanku meteguh, la pediatndu kundabuh. Amin gia pe percuban, berat pe si man baban, labo pediatndu kulalan, Tuhan nuduhken dalan. Paksa matangku terilu i bas getemna pusuh, teguhndu tanku meteguh, la pediatndu kundabuh. Terpuji gelar Tuhan i bas persembahen si enggo ipersembahken PSMG. Masuk kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Ulangen 32 ayat 4 seh 6. Kuogeken man banta kerina. Tuhan kap pengawalndu si mbisa, serta Ia i bas kerina perbahanenna. Dibatandu setia dingen bujur. IlakokenNa kai si mehuli dingen patut. Tapi kam la setia, la metunggung pe jadi bangsaNa. Sabap kam sada bangsa si perdosa dingen dem alu tipu. Bagenda kin arusna perbahanenndu man Tuhan, o kam bangsa si bodoh dingen la rukur? Bapandu kap Ia, si nepa kam. ibahanna kam jadi sada bangsa. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana! Perpulungen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Puji-pujin si meganjangna ipenangkih kami man baNdu, o Tuhan, Jahwe Dibata, Bapa kami si ni Surga. Sebab malem kal ate kami, i bas keleng ateNdu, i bas pengkawaliNdu, maka seh i bas paksa enda pe kami kerina tetap sehat mejuah-juah, ras terlebih utama, iatankenNdu kami hadir ku rumah pertotonNdu. Ras i bas jam enda pe Tuhan, ate kami radu ras ndengkehken kataNdu. Mbegi kai si jadi sura-sura Tuhan nandangi kegeluhen kami. Maka mari Tuhan, tetaplah Kesah Si Badia si berotoritas i bas kami kerinana, baik i bas kemahenNdu, panditaNdu, si nehken kataNdu, rikut bas kerina ngawan ni perpulungenNdu, gelah tuhu-tuhu Bapa, iangkai kami kataNdu enda, idat kami sura-suraNdu, ras ngasup alu ermeriah ukur idalanken kami i bas kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam Tuhan, kami kerina enggo sikap ndengkehkenca i bas gelar Jesus Kristus si mada kegeluhen kami. Amin. Syalom. Mejuah-juah. Bapa nande turang senina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, i bas Minggu Pasion si penemken enda, Minggu Judika, Kata Dibata sebagai khotbah man banta ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, Injil Lukas, pasal 23 ayat 38 seh 43. Mari kekelengen ni Tuhan si pepayo Kata Dibata enda, kita iajuk ngogesa secara responsoria. Ibenaken kami kari i bas ayat 38, ialoindu, ikutindu, kam perpulungen ni Tuhan i bas ayat 39, bagenda kari seterusna peganci-ganci kita, responsoria kita, i bas seh ayat 43. Mari kekelengen ni Tuhan, sioge Kata Tuhan enda, bagenda nina man banta. I babo Jesus lit isuratken, "Enda me Raja kalak Jahudi." Tapi ipandang sekalak nari ia nina, "La kin kam mbiar Dibata? Kita seri ukumenta ras ia." Jenari nina man Jesus, "O Jesus, inget aku asum Kam reh pagi jadi Raja." Kekelengen ni Tuhan, bagenda me si jadi Kata Dibata man banta kerinana. Ya, lit sada kata bijak, ya, kekelengen ni Tuhan, bagenda nina, "Sebaik-baiknya seseorang, dia pasti punya masa lalu yang kelam. Dan seburuk-buruknya seseorang, dia pasti punya masa depan yang cerah." Jadi, setiap kita manusia pasti ada masa lalu kita, dan setiap kita manusia ada masa depan bagi kita. Dengan kata lain, kekelengen ni Tuhan, ungkapan bijak enda ngatakenca man banta bahwa setiap orang memiliki kesempatan yang sama untuk berubah menjadi lebih baik. Bisa menjadi berkat, bisa menjadi terang bagi orang-orang di sekitarnya ketika dia mengizinkan hidupnya disentuh oleh Tuhan. Atau dengan kata lain ka banci ikataken kami jenda e mekap, sejahat atau sekelam apapun kehidupan kita di masa lalu, seburuk apapun itu kekelengen ni Tuhan, separah apapun yang menjadi latar belakang sekalak jelma, semua itu tidak membatasi karya Tuhan dalam kehidupannya. Amin. Mesi amin kene. Ya. Aku saja pengalaman bagi rusur ningku, bapak, ya, orang tua, Bulang Eki, nai preman. Perang rikut pe rubati dahinna lalap. Tapi puji Tuhan, genduari enggo jadi sekalak saitun si tutus. Me bage nge enda ya. Ya, bahwa setiap kita manusia punya kesempatan untuk boleh diubahkan menjadi berkat, sebab tidak ada apapun yang bisa membatasi karya Tuhan dalam kehidupan kita. Ras i bas suara enda kekelengen ni Tuhan, kita bengket ku bas Minggu Pasion si penemken. Dalam artian berarti minggu si reh, ya, kita enggo Palmarum, maka dunge kari bengket kita ku rangkaian, ya, Paskah Suci, ras radu ras kita nggejapken kari keleng ate Tuhan. Ras i bas Minggu Pasion si penemken enda, ibereken man banta sebuah perenungan dari sebuah seruan yang sangat sederhana, tapi maknanya sangat dalam. E mekap enda si jadi temata sekalenda, "Inget min aku, Tuhan." Kalau dalam terjemahan bahasa Indonesiana nina, "Yesus, ingatlah aku." Kekelengen ni Tuhan, adi si ndai seruan enda terdapat di kitab Injil Lukas pasal 23 si jadi bahan khotbahta. Dan kalau kita lihat lagi lebih menyeluruh, ya, perikop Lukas pasal 23 enda, enda menggambarkan puncak penderitaan Yesus Kristus Tuhan kita. Adi siidah jenda, i bas pasal 23 enda, je ituriken kena proses pengadilen Yesus. E makana ijatuhi hukuman mati bagi Dia. Dunge kari siidah, ya, tentang kisah penyaliban Yesus. Dan itu bagian dari khotbah kita pada hari ini. Dan juga dalam pasal 23 kita bisa melihat dan membaca tentang kematian hingga penguburan Yesus Kristus. Dan khusus bagi ning kami ndai, ayat 26 seh 43, enda kisah tentang Jesus ipakuken ku kayu persilang, judul perikopta, ya. Kayu persilang. Ngatakenca man banta, ngatakenca man doni, paksa si e ras kita genduari, saat itu dilakukan penghinaan yang luar biasa man Yesus Kristus. Sebab salib itu adalah hukuman bagi penjahat kelas kakap, ya. Golongan A. Enggo ianggap fatal kal kejahaten si ibahanna, maka dia harus dihukum secara terbuka. Semua orang melihat proses penghukuman man bana. Bagem kapndu paksa si e, ya, status yang disematkan kepada Yesus ketika dijatuhi hukuman mati lewat isalibken. Ras kekelengen ni Tuhan, ketika Yesus disalibkan, menarik, ya. La kepeken ngenca sisada Ia, lit dua temanna kaos kemuhen. Dan ini lebih menarik lagi, coba kalau kam perhatikan nanti, gambar-gambar Yesus disalibkan di Bukit Golgota, di Kalvari, bersama dengan dua orang penjahat ini, Yesus di tengah dan lebih tinggi posisinya, kan begitu? Padahal jelas-jelas teks ngatakenca dua kalak si salibken man bana enda penjahat. Tapi dari posisi salib ngatakenca berarti Yesus jauh lebih jahat dari mereka. Bagem kapndu penghinaan yang diberikan kepada Tuhan kita Yesus Kristus paksa si e, tapi kerina gunana e, guna nebusi salah dosa kita, guna mereken keselamatan man banta. E pe iegengkenna, e pe jadi kahulna nina. Ya. Lit dua kalak penjahat, ras adi sioge kerina kitab Injil, coba kari peratekenndu empat kitab Injil, labo lit iturikenna ise gelar penjahat e. E mengatakenca bahwa yang mau menjadi fokus di sini bukan penjahat itu, tapi bagaimana karya keselamatan dari Tuhan kita Yesus bagi orang yang mau mengaku dosa dan mau menyerahkan dirinya kepada Yesus. Tapi, ya, adi sioge kari Injil apokrif, ya, Nikodemus, ya, Nikodemus, adi si inget enda bas Yohanes 7, pernah ijumpaina Yesus. Ya. Bas apokrifna, iturikenna ise gelar dua penjahat e. Nina si sebelah kiri gelarna Gestas. Lalu yang di sebelah kanan gelarnya Dismas. Dan firman Tuhan mencatat yang bertobat pada saat itu si Dismas. Tapi bagi ning kami ndai, bas Alkitabta labo lit ituriken e. Sebab labo e fokusta, labo jelmana. Tapi apa karya yang dilakukan Yesus di detik-detik kehidupannya di dunia ini. E makana kekelengen ni Tuhan, ndai kata Dibata nurikenca man banta bahwa ketika Yesus disalibkan bersama dengan dua orang penjahat ini, reh penjahat si sebelah kiri, si Gestas gelarna nina Nikodemus ya. Kai nina, "Labo kam juru selamat," nina. "Sebab bandu pe labo terselamatkenndu," nina. Dengan kata lain, kai pendapat umum paksa si e bahwa Yesus itu bukan Mesias, e pe iakukenna. Ndai radu ras ndai enggo si oge nina sekalak si sebelah Yesus ndai, "Ma kam kin Mesias si ipadanken Dibata e, pulahilah bandu dingen pulahi pe kami," nina. Secara tidak langsung ngenyek ini gitu ya, Permata ya. Di tengah-tengah detik-detik akhir hidupnya pun, em penjahat kelas kakap ndai bage me ia. La lit pertobaten. Tidak ada kesadaran sama sekali. Sampai akhir hayatnya pun dia masih melakukan dosa. Iejekna Tuhan Jesus, ya. Isindirna Tuhan Jesus. Lit ka kin bage jelma, enggo mengkak-engkak pe je, ya. Jahat denga lalap ukurna. Mejin denga pemahamanna kalak si deban. Lit kalak bage. Ini penjahat yang bernama Gestas. Tapi kai nina penjahat di sebelah kanan Yesus? "La kin kam mbiar Dibata, kita seri ukumenta ras Ia. Adi kita ma bujur nge bagenda," nina. Ada kesadaran diri. Kan begitu? Tahu diri ia. Sekalipun dia penjahat, sama-sama penjahat ras temanna ndai, berbeda sikap dan respon mereka. Ya. Adi si sebelah kanan Tuhan Jesus ndai ada kesadaran diri. Adi kita wajar me kita bagenda, kita iukum nina. Tapi adi ia labo, labo wajar. Sebab labo lit perbahanen salah. Dia masih bisa clear dan jernih. Sekalipun sudah ada maut ini di depan mata sedang dihadapinya. Erlayas denga ukurna, jernih denga ia rukur. Iangkana denga bahwa Yesus labo lit salahna, beda ras kita. Dan yang paling luar biasa, kalimat terakhir yang disampaikannya, "O Jesus, inget aku asum Kam reh pagi jadi Raja." Kekelengen ni Tuhan, kai si banci siidah? Pertama lebe arah teksta enda, arah turi-turin Jesus ras dua kalak penjahat enda. Bagi ndai sempat tersirat ipeseh kami, ketika dua orang penjahat menghadapi hal yang sama, ada berada dengan orang yang sama, mengalami penderitaan yang sama, tetapi bisa jadi memiliki respon yang berbeda. Ya. Ras ngaku kita, mekatep kita pe bas kegeluhenta enda bage ka. Radu-radu lit nge kari perbebenta enda, radu-radu lit nge kari kiniseranta enda, tapi banci jadi responta berbeda. Adi si pemena ndai kai si idah, ketika dia mengalami penderitaan, isalibken ia, jumpa ia ras Yesus, ya, lit perbebenna, kepahitan bas ia. Bahkan salahkenna ka Tuhan Jesus me bage. "Ma kin Kam Mesias, la kin banci selamatkenndu bandu," nina. Kan juga sering kan kita seperti itu kan? Ketika kita punya masalah dalam kehidupan, ada penderitaan yang harus kita hadapi, cenderung yang terjadi adalah kepahitan. Ya, kepahitan. Dan akhirnya apa yang terjadi ketika kita kepahitan? Bukan lagi hanya orang di sekitar kita yang kita salahkan. Dibata pe enggo ikut salah sibahan. Lit kalak senyum man banta, siakap ia. Sangana kuakap ia ngejek aku nge, maka senyum-senyum ia nina aku, tehna perbebenku, ninta ka. Ya, melewas siakap kalak tiap sijumpai. Padahal cara rukurta sangana la benar. Me bage. Sombong kal ia gundari kin, em perban bagenda kegeluhenku enda gundari, ninta. Kita yang punya masalah, tapi semua orang salah kita buat. Ini seperti penjahat yang di sebelah kiri Tuhan Yesus tadi. Berbeda dengan penjahat si peduaken ndai yang di sebelah kanan Yesus. Sekalipun pada saat itu dia mengalami penderitaan, mengalami kesusahan, ada kesadaran diri. Dunge kekelengen Tuhan, la hanya kesadaran diri, ada kerendahan hati di situ. Dan akhirnya ada pengakuan dosa dan penyerahan diri. Ras memang, ya, ini harus menjadi sikap kita bersama. Tapi genduari kusungkun kam, kira-kira kam si genduari enda i ja nge posisindu? Penjahat di sebelah kanan Yesus atau penjahat di sebelah kiri Yesus? Radu-radu penjahat nge kita kerina enda me bage. Sebab kai nina kata Dibata, la lit si bujur sada pe lang nina. Radu-radu penjahat nge kita di mata Tuhan ini saat ini sebenarnya. Beda-beda me bage, lit kelas kakap, lit kelas ikan teri, me bage-bage nge enda ngenca. Ja posisindu genduari kekelengen kami? Berani kam mengatakan saya penjahat yang di sebelah kanan Tuhan Yesus? Yang sadar dengan keterbatasan saya, dengan dosa-dosa saya, dengan kelemahan saya, perbeben si hadapi saya, makana si endesken kegeluhenta man Tuhan. Me bage harusna pengharapen rikutken kata Dibata sekalenda. Ras kekelengen ni Tuhan, adi siidah ndai penjahat si sebelah kanan Yesus, iendeskenna dirina man Tuhan. Iakukenna dosa-dosana. Ras adi sinenka kari enda, i bas kitab Ulangen 32 ayat 4 seh 6 si jadi bahan ogenta, enda toe tangkas man banta ituriken. Kai si jadi sikap penjahat si sebelah kanan Tuhan Jesus ndai, ngatakenca bahwa mirip-mirip ia bagi Musa punya pemahaman tentang siapa itu Tuhan. Jadi kitab Ulangen 32 ayat 4 seh 6 enda merupakan bagian dari nyanyian ende-enden Musa sope denga ia mate. Ya, ataupun dalam bahasa Ibraninya Hahazinu nina. Ende-enden Musa sebelum kematiannya. Adi sinen ndai kekelengen ni Tuhan, ibandingkenna kerna uga kesetian Dibata ras ketidaksetiaan umat Tuhan bangsa Israel pada saat itu. Nina ndai, "Tuhan kap pengawalku si mbisa, serta Ia i bas kerina perbahanenna, Dibatandu setia dingen bujur, ilakokenna kai si mehuli dingen patut." Tuhan adalah gunung batu yang pekerjaannya sempurna karena segala jalannya adil. Ia Allah yang setia, tanpa kecurangan, adil dan benar. Em nina Musa kerna Dibata. Tapi uga kerna umat Tuhan paksa si e. E maka kai nina bas bahasa Indonesia, mereka berlaku busuk terhadap Dia. Mereka adalah angkatan yang bengkok dan sesaat. Bagem kekelengen ni Tuhan, kontrasna kita ras Dibata. Adi Dibata, Ia Allah yang adil ras si dem keleng ate. Ras inilah yang dirasakan dan dimiliki seorang penjahat di sebelah kanan Yesus. Amin gia, ya, dia sudah sadar tentang kondisina, jahat ia. Tapi dia percaya bahwa Yesus yang saat ini bersama-sama dengan dia, yang ada di samping dia, adalah Dibata si adil ras si dem keleng ate. E maka turah ukurna, ras pang ia ngendesken kai si jadi pemahamenna rikut si jadi perbebenna kekelengen ni Tuhan. Ya. Musa pe ngatakenca enda man banta, bahwa Tuhan yang kita sembah itu adalah Tuhan yang setia, Tuhan yang adil. Sekalipun kita menyimpang, sekalipun kita berbuat dosa, sekalipun kita tidak sempurna, tapi tidak pernah itu membuat Tuhan kita abai dengan kehidupan kita. Amin. Ketidaksempurnaan kita tidak membatalkan kasih Kristus kepada kita. Ya. E makana, i bas kesempatan enda, i bas Minggu Judika, si ertina e mekap, "Berilah keadilan padaku, ya Tuhan. Cidahken kerajanku bujur, o Jahwe." Iajak kita untuk melihat bahwa keadilan Dibata e la seri ras keadilenta. Adi kita kuakap ndai, hadir kita bas tengah-tengah Golgota, me bage, siidah dua penjahat ndai, yang ada apa? Penghakiman pasti. Teringet ka aku kerna kai si jadi bahan khotbahta minggu si lewat, me bage. Idahndu murid-murid Tuhan Jesus, penungkunenna, Idahna kalak pentang tubuh nari kai nina, "Dosa ise nge Tuhan?" nina. Labo sungkunna kai penyebab orang itu berdosa, bukan. Tapi mis lit kata-kata, "Dosa ise nge Tuhan maka ia pentang kitik-kitik nari?" Dosana kah ntah dosa orang tuana? Itu kan keadilan di manusia itu ya. Standar dunia seperti itu. Kalau orang punya masalah kehidupan, ya, sudah jatuh ketimpa tangga pula, mis nge lit bas pemahamenta, erdosa nge anak e, gutul nge, jahat e, makana bage nge, ninta mekatep. Begitu juga ketika tadi melihat ada penjahat misalnya disalibkan begitu, bage kang pasti pengakapta. Tapi Minggu Judika mengingatkan kita, keadilan Tuhan tidak sama dengan keadilan kita. Ya. Bas kita banci, la lit nari kesempatan man kalak berubah, maka lit ende-enden kai nina, "Satu kali kau sakiti, masih kumaafkan. Dua kali, oh ya, ya, masih kumaafkan. Tapi kalau tiga kali, oh tidak, tidak, tidak." Bage kam lagundu Saitun? Me lit lagundu barenda bage, bage maksudku. Adi kami jaman si genduari lanai bo lit lagu kami si bage, bage mia. Nai enda ya. Satu kali kau sakiti hati ini, masih kumaafkan. Dua kali engkau sakiti hatiku ini, masih kumaafkan. Tapi kalau tiga kali, bage. Tapi tidak dengan Tuhan kita. Detik-detik terakhir pun, ya, menjelang kematian kita, je pe lit denga pengampunan kekelengen ni Tuhan. E makana kata Dibata i bas kesempatan enda pe ngajuk kita, marilah siendesken kegeluhenta man Dibata. Coba peratikenndu ndai ende-endenta ya. Kitab Ende-enden nomor 44, "Endeskenlah kegeluhenta man Dibata." 288, "Kuendesken geluhku man bandu, Tuhan." Ya, 201 pe ndai, malem ate tuhu-tuhu kalak si ngendesken dirina man Tuhan. Ya. Hari ini di Minggu Pasion yang keenam ini diajak kita, di tengah-tengah segala keberdosaan kita, di tengah-tengah segala apa pun kehidupan yang kita jalani, mungkin dunia merasa tidak layak lagi melihat kita, tapi Tuhan kita Yesus Kristus selalu terbuka tangannya bagi kita. Amin. Ras enda ndai invokasio. Mazmur 31 ayat 6 katakenna man banta, "Kuendesken geluhku bas tanNdu, o Tuhan. Kam kap si ngkelini aku. Kam kap Dibata si setia." Enda me kap ende-enden ntah pe Mazmur Daud, paksa ia iayak-ayak Saul. Iendeskenna dirina man Dibata sebab tehna kal terbatas ia, labo lit gegehna. Ya. Sekalipun pada saat itu dia sudah dipilih menjadi raja, tapi ketika menghadapi Saul dan antek-antekna, la kapna megegeh man bana. E makana ku Dibata saja ia pengendes. E maka i bas kesempatan enda pe iajak kita kekelengen ni Tuhan. Berserah kepada Tuhan. Berserah kepada Tuhan. Sebab ini adalah iman yang sejati. Ya. Terbatas kal kita, adi kita mengandalkan diri kita. Tetapi ketika kita berserah kepada Tuhan, ya, seperti yang dilakukan penjahat di sebelah kanan Tuhan Yesus ndai, kai kapndu kalimat si ngatakenca ia benar-benar berserah kepada Tuhan. Dan ini yang menjadi tema kita pada hari ini. Nina ndai, "O Jesus, inget aku, asum Kam reh pagi jadi raja." Yesus, ingatlah aku. Inget aku, Yesus. Ya. Coba kam perhatikan kekelengen ni Tuhan. Kata-kata ini adalah doa yang sangat jujur kap kami, ya. Doa yang sangat jujur, tidak panjang, singkat sekali. Ya. Labo kel lit jenda kata-kata mutiara, ya. Labo lit jenda kata penghantar, ya. Singkat sekali, "Ingat aku, Tuhan. Ingat min aku, Tuhan." Mungkin biasa kal siakap kata-kata enda. Tapi kekelengen ni Tuhan, justru kata-kata ini menjadi berkat bagi kita saat ini. Yang mengingatkan kita saat kehidupan kita dalam kehancuran, saat kita merasa seolah-olah lanai lit masa depan. Ya, sebab kalau dunia memandang bagi ning kami ndai, adi enggo penjahat, lanai bo lit masa depanna me bage. Enggo neraka nari nge ingan enda bage bas pengakap kalak pada umumna. Tapi melalui kalimat seorang penjahat ini, "Inget min aku, Tuhan," ini mengatakan bahwa perlu penyerahan secara totalitas atas kehidupan kita kepada Tuhan. I bas kai pe si dalani kita, i bas kai pe si nanami kita. Ras si luar biasana, kai nina Tuhan Jesus paksa si e, man penjahat si sebelah kananna ndai, "Sendah me kam ras aku i bas pardis." Ya. Saat ini, hari ini juga, engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus. Kai ngatakenca enda kekelengen ni Tuhan, labo lit waktu penjahat ndai si tuhuna bertobat berbuat baik, betul? Sebab mate nge ia dunge. Sebab dia sudah disalibkan. Dan memang hukuman mati yang diberikan kepada dia. Labo sempat ia erbahan si mehuli. Labo sempat dia membuat hal-hal yang spektakuler pada saat itu. Tapi kai nina Tuhan Yesus, "Hari ini juga engkau bersama aku di dalam pardis." Ngatakenca man banta bahwa keselamatan itu adalah anugerah. Keselamatan itu bukan karena perbuatan baik kita. Ya. Tapi keselamatan itu adalah pelin-pelin karena inisiasi dari Tuhan kita melalui Yesus Kristus. Ia si merekenca man banta. Ya, gratis. E me bage. Tapi gratis pe, kata Dibata lalap ngingetken kita bahwa kalak si tek man bana maka ngalokenca. Adi labo kam tek, labo. Ya. Tambah si kai ka nina Paulus, payo tuhu keselamatan e adalah anugerah man banta, ibereken secara cuma-cuma, gratis man banta, tapi labo murahan nina. Maka lanjutkenna kai bas Efesus 2 ayat 10. E makana selaku kita kalak si enggo itebus, enggo iselamatken Tuhanta, bahanlah perbahanen si mehuli. Dalam artian, rusur kataken kami, konsep ataupun rumus keselamatan bas kita kalak Kristen, kita diselamatkan bukan perbuatan baik kita, tapi semua karena anugerah Tuhan. Tapi karena kita sudah diselamatkan, anugerah itu sudah diberikan kepada kita, maka berbuat baiklah dalam kehidupan kita. Ya. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas kalenda, kata Dibata menjadi penghiburan, menjadi penguatan bagi kita semua. Bisa jadi banyak di antara kita saat ini bali bagi penjahat ndai i bas Bukit Golgota ndai, ya. Bisa jadi saat ini melala kal hal-hal si idalani kita la sentudu ras peraten Dibata. Ada kegagalan, ada kesalahan, ya, ada dosa-dosa yang kita buat. Bahkan tidak terlepas dari kita ini ada masa lalu kelam dalam kehidupan kita. Tapi firman Tuhan pada hari ini mengatakan kepada kita, belum terlambat untuk bertobat. Ya, belum terlambat. E maka mari kita datang kepada Tuhan, berserah kepada Tuhan, dan kita katakan, "Ingat min aku, Tuhan, i bas Kam reh kari jadi raja." E maka teringet kami kerna sada lagu Taizé enda, ya, ajak kami kita ngendekenca kekelengen ni Tuhan. Lit versi bahasa Indonesia, bahasa Karona pe lit, ya, bahasa Inggrisna pe lit, bahasa Latinna pe lit. Tapi ajak kami kita ngendekenca kari i bas bahasa Indonesia, telu kari kari siulih-ulihi, maka kari bahasa Karona pe kari siulih-ulihi ka. Sambil kita meresapkan, ya. Coba bayangkan genduari kita enda bagi penjahat si sebelah kanan Tuhan Yesus, si lem alu salah ras dosa. Ya. Ras sikataken sambil siendeken, "Yesus, ingat aku di dalam kerajaan-Mu." Yesus, ingat aku di dalam kerajaan-Mu. Yesus, ingat aku di dalam kerajaan-Mu. Yesus, ingat aku di dalam kerajaan-Mu. Yesus, ingat aku di dalam kerajaan. Ingat aku, Tuhan. Ingat aku di dalam kerajaan-Mu. Yesus, ingat aku. Yesus, inget aku. Inget aku, sekam pagi i bas surga. Inget aku, Tuhan, sekam pagi i bas surga. Mari serukan perpulungen ni Tuhan. Inget aku, Tuhan, sekam pagi i bas surga. Inget aku, Tuhan, sekam pagi i bas surga. Inget aku, Tuhan, sekam pagi i bas surga. Kekelengen ni Tuhan, seruan enda, kata-kata enda ngingetken man banta bahwa Yesus tidak menolak penjahat itu. Dan Dia juga Yesus yang tidak pernah menolak kita. E maka mari, dahi Tuhan, alu dem kerendahan hati. Tidak perlu merasa kita kuat dan mampu menjalani kehidupan kita. Tidak perlu menutup luka, luka sekarang atau luka masa lalu kita. Tapi mari rendahkan hati kita, datang kepada Tuhan dan berseru kepada Dia, "Ingat min aku, Tuhan." Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami i bas kesempaten enda. Erlajar kami arah sekalak penjahat si i bas akhir kegeluhenna erkemalangen ia man baNdu. Maka ajarindu kami, Tuhan, kami erkemalangen min mulai genduari nari seh asa geluh kami. Segelah tetap atan kami, Tuhan, guna rembak ras Kam. Ras kune lit perbeben, kiniseran, bahkan mungkin masa lalu kelam dalam kehidupan kami. Ajarindu kami tetap melihat kebaikan Tuhan. Ajarindu kami tetap melihat keadilan Tuhan, keleng ate Tuhan bas kegeluhen kami. E maka la kami stagnan, la kami hanya berdiam dengan dosa-dosa kami, dengan kesusahan kami, dengan penderitaan kami. Tapi ajarindu kami melangkah alu ngendesken kerinana ku bas tanNdu, sebab percaya kal kami, Tuhan, Kam Dibata si mada kegeluhen kami, si erkeleng ate man kami, bagi penjahat si ndai nggit bertobat. Kam pe mbereken pengampunan man bana. Tek kami pe, Tuhan, Kam tetap mereken pengampunan man kami kerina anak-anakNdu. Bagem, Tuhan, pengarapen kami, toto kami, ngataken bujur kami, i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kegeluhen kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras i bas kerina jaman, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siok Periangen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipaken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ngendesken persembahan pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ibuat i bas Kitab Masmur bindu 7 ayat 18 bagenda nina, Kukataken bujur man Tuhan erkiteken keadilenNa, rende aku muji Tuhan si meganjangna. Tupung siendesken persembahenta, mari kekelengen ni Tuhan sipuji Dibatanta, arah Kitab Ende-enden 450 ayat 1 ras seterusna kari siendeken. Kekelengen ni Tuhan, bengket me kita ku bas pertoton guna persembahen bage pe syafaat, tapi sope denga si e bereken kami kesempaten man bandu kerina ertoto i tengah-tengah rumah Tuhan enda. Nuriken kerna kai si jadi pengharapen bage pe pingko-pingkondu. Mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, tuhu-tuhu ngataken bujur kal kami man baNdu. Sebab i bas wari Minggu enda i tengah-tengah rumah pertotonNdu, tetap denga kami iatankenNdu guna nuriken kai si jadi pingko-pingko kami, guna nuriken kai si jadi pengharapan kegeluhen kami. Maka Tuhan, melala denga kal si tuhuna ate ipeseh kerina ngawani perpulungenNdu. Tapi tek kal kami, Kam Dibata si Mada Kuasa, e makana iangkaNdu kai si jadi kebutuhen kerna kerina kegeluhen anak-anakNdu. Maka mari Tuhan tetap pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu enda, tetap sehat mejuah-juah, idemi keriahen ukur, itambah-tambahiNdu gegehna, gelah tetap ngasup ia ngelakoken si benar i tengah-tengah kegeluhen si idalanina. Maka Tuhan, Kamlah hadir ku tengah-tengah jabu tiap jabu, kami anak-anakNdu tengah-tengah GBKP Bogor Barat enda. Pasu-pasuNdu relasi si lit antara bapa ras nande, antara orang tua ras anak-anak. Kesah Si Badia si ngajari kami, segelah kami tetap sikeleng-kelengen, nggeluh jadi jabu si sempabu, gelah banci jadi pasu-pasu usihen Kam man kalak si deban. Terkhusus toto kami, nandangi anak-anak kami, Tuhan. Malem kal ate kami i bas kehadirenna, tapi ngaku kami terbatas kal kami selaku orang tua, guna tetap mabai ia nggeluh i bas Kam. Sebab melala kal tantangen i bas jaman genduari enda, Tuhan. Maka iendesken kami kerina anak-anak kami man baNdu, mulai kin si kitik nari seh ku si enggo ia dewasa. Bahanlah Tuhan, segelah kerina kataNdu si enggo ipepanken ku bas pusuh perukurenna, tetap nggurlah, tetap nggeluh. Segelah enda Tuhan jadi perisaina, jadi teladan man bana i bas ia ndalani kegeluhenna. Maka ertoto ka kami Tuhan berhasil kerina anak-anak kami enda i bas kai pe si idahikenna, baik i tengah-tengah pergaulenna, i tengah-tengah pendidikenna, i tengah-tengah pendahin si paksana idalanina, rikut pe seh ku masa depanna, tek kal kami si terbaik iberekenNdu man kerina anak-anak kami enda. Maka tutus atena, tetap si benar idalankenna. Bage pe Tuhan ertoto ka kami nandangi keluarga-keluarga jabu si la kuh. Enda pe Tuhan, iendesken kami kerna kerina kegeluhenna man baNdu. Tek kal kami, Kam si ngkuhi jabuna, Kam si ngkuhi kegeluhenna. CukupkenNdu kai si jadi kebutuhenna, terlebih si paling utama, tetaplah jadi gegeh, jadi pengapul man bana. Segelah pe i bas situasina si genduari enda pe, ngasup ia tetap ngataken bujur man baNdu, ngasup ka tetap ia jadi pasu-pasu man kalak si deban. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami, nandangi kekelengen kami, si bas paksa enda sangana terganggu kesehatenna, sangana i bas masa pemulihan ia. Mindo kal kami Tuhan, Kam tetap erdahin i bas kegeluhenna, terlebih pusuh perukurenna. Segelah pe tetap semangat ia, rikut pe kai si jadi kata Dibata, keriahen ukur, hati yang gembira adalah obat yang manjur, e makana ngasup ia berdamai dengan situasina, tetap semangat dan optimis ia, segelah enda pe jadi gegeh man bana. E maka ertoto kami Tuhan, nandangi kekelengen kami, Karo Giani. Ertoto kami nandangi kemahenNdu pandita kami, Pendeta M.K. Sembiring, Nande Elisabet, Nande Hagaina, Nande Morina, Iting Bapa Sera, Bapa Ivan Sitepu, Bapa Ian Depari, Iting Uda Samuel, ras lit denga ka ntah la ibelasken kami gelarna, tapi Tuhan tahu melihat bagaimana situasi kesehatenna paksa enda. Maka kerina kekelengen kami enda iendesken kami ku bas tanNdu Tuhan, jamahNdu, pasu-pasuNdu, berekenNdu ia kesehaten. Bage pe ertoto ka kami nandangi Saitun kami. Malem kal ate kami, i bas umur si gedang si enggo berekenNdu man bana. Harapan kami tetap megegeh, mejuah-juah, tetap ia setia i bas Kam Tuhan kami, gelah tetap ia banci jadi penggurun, ingan kami nuriken uga kin si harusna ndalani kegeluhen enda, jadi usihen man kami. Maka pasu-pasuNdu kerina Saitun kami sehat mejuah-juah. Bage pe Tuhan ngataken bujur kami, nandangi kekelengen kami si paksa enda berulang tahun ia, baik ulang tahun ketubuhen, lit kekelengen kami Nande Jil Sitepu, diaken kami Nande Yolanda Tarigan, anak kekelengen kami Pasya Beru Tarigan, diaken kami Nande Onike Sebayang, Nande Claudia Sipayung, Clara Beru Sitepu, bage pe lit Bapa Eleora Bangun, ras bage pe Maya Beru Tarigan. Lit ka kekelengen kami Nande Leo Bangun, ras bage pe Dini Beru Ginting. Tuhan, itotoken kami kerina anak-anakNdu enda, ngataken bujur kami i bas pertambahan umurna. Harapan kami teruslah tambah kinitekenna, tambah gegehna bas Kam nari, gelah ngasup ia tetap nerusi kegeluhenna bagi si ngena ateNdu saja. Rikut pe, Kam si mencukupken kerina kebutuhan-kebutuhanna. Bage pe kerna kekelengen kami si berulang tahun perjabun, enda pe meriah ukur kami, nandangi keluarga Bapa Azriel Sebayang. Enda pe harapan kami panjang perjabunna, tetap ia sikeleng-kelengen, langgeng sampai maut memisahkan. Segelah pe keluargana pe tetap jadi pasu-pasu ka man keluarga-keluarga si deban. Kam ka Tuhan si mencukupken kebutuhan-kebutuhanna. Bage pe Tuhan, teringat kami paksa enda, nandangi keluarga pertua kami Bapa Giani Sembiring. I ja i bas piga-piga waktu si lewat orang tua kami Bolang Giani, enggo nehken padanna, enggo ia ipermuliakenNdu, maka puji Tuhan tetap ikataken kami, kerina perdalanan acara nggalari utang adat, rikut ras liturgi gereja enggo banci erdalan alu mehuli. Maka ertoto kami enda jadi gegeh, jadi pengapul man keluarga. Segelah banci ia tetap ndalani kegeluhenna, rikut mulih ka kari ia ku kuta kami enda, Kam ka tetap si njaga kawalisa, seh ia alu sehat mejuah-juah, banci ka kari hadir kami guna mpegegehi kekelengen kami enda arah kebaktin ngapul-ngapuli si iaturken runggun gerejaNdu. Bagem Tuhan kerna perpulungenNdu, bage pe kerna gerejaNdu Tuhan, tetaplah Kam si masu-masusa. Malem ate kami i bas lingkungan sekitar kami, harapan kami kerina warga si lit iberekenNdu kejuah-juahen, rikut pengertin si mehuli, gelah kehadiren kami pe tetap jadi sira ras terang man bana. Bage pe sura-sura guna ngelitken tapak gereja si peduaken, enda pe terus itotoken kami Tuhan. Bujur kataken kami, enggo lit telu titik hasil kerja dari tim. Maka pasu-pasuNdu Tuhan kedua belah pihak runggun, i bas ncakapken si apai kin kari Tuhan si jadi ingan rumah pertotonNdu ibangun, maka tek kal kami Kesah Si Badia si erdahin si ngajari kami kerinana. Ras kari pe tim bergerak ngelakuken sosialisasi ku sektor-sektor, enda pe kari Kam si masu-masu tim, berekenNdu kesehaten, kejuah-juahen gelah kerina kari banci iaturkenna bagi si ngena ateNdu saja. Bagem Tuhan ertoto ka kami nandangi dahin-dahin pelayanan tengah-tengah gerejaNdu, baik kegiatan koinonia, marturia, diakonia, kerina itotoken kami, gelah kai si enggo iaturken sektor-sektor, kategorial-kategorial, enda pe kerina banci erdalan alu mehuli, kami kerina ngawani perpulungenNdu, ergiah-giah kami Tuhan, sebab enda undangen bas Kam nari, guna kami erlajar kerna kataNdu, guna kami bertumbuh i bas kiniteken, segelah ergegehna kami menghadapi doni enda, menghadapi tantangan-tantangan kegeluhen, maka tambah-tambah jumlah si hadir, gelah terpuji Tuhan, malem ate kami. Bage pe doa pagi si enggo ibenaken i tengah-tengah gerejaNdu pe Tuhan, undangen enda ipeseh man kami kerina, enda pe harapan mari Tuhan, segelah kami perpulungenNdu erteremna ka ambil bagin i bas doa pagi enda. Panitia Paskah pe totoken kami, melala acara si enggo iaturkenna, gelah i bas perkuah ate Tuhan erdalan kerina enda alu mehuli, kami pe kerina perpulungenNdu proaktif ikut ambil bagin, termasuk puasa-puasa si lakoken kami tiap mingguna, pendidikan iman kami, pendidikan karakter kami, maka Kam Tuhan si erdahin gelah enda banci idalanken kami alu dem sukacita. Rencana guna perayaan ulang tahun GBKP Bogor Barat yang ke-8 tahun i bas wari Minggu si reh pe iendesken kami ku bas tanNdu, pasu-pasuNdu persiapen tim khusus si ngaturken kerinana, gelah pe tuhu-tuhu Bapa, enda jadi momen kami ngataken bujur man baNdu i bas pengarak-ngarakNdu nandangi gerejaNdu enda, ras rikut pe jadi semangat motivasi man kami guna terus ngelakoken si mehuli guna memajuken pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe kerina pelayan-pelayan Tuhan, baik pandita, kami si aktif, rikut pe si emeritus kami, pertua diaken, pertua diaken emeritus, guru KKR, pengurus-pengurus, panitia, pemusik, song leader, tim multimedia, kerina Tuhan, admin kami, koster kami, kerina itotoken kami. BerekenNdu ia kesehaten, kejuah-juahen, tambah-tambahiNdu pemetehna, segelah pe tetap ia beluh melayani Engkam Tuhan kami, melayani terkhususna pe kerina perpulungen ni Tuhan. Bage Tuhan si jadi siapaat kami, bangsa dan negara kami, iendesken kami ku bas tanNdu, mekuah ateNdu, segelah si benar ilakokenna. Para pemimpin-pemimpin kami, baik presiden kami, wakil presiden kami, menteri-menteri, seh ku kerina pemimpin-pemimpin daerah, si benar ilakokenna, guna mabai bangsa Indonesia, rakyat khususna, geluh i bas kebenaren, rikut pe ndatken kemalemen ate, kejuah-juahen, kemakmuran, segelah pe bangsa Indonesia boleh menjadi berkat bagi bangsa-bangsa yang lain. Daerah-daerah ataupun negara-negara si sangana konflik, sangana erperang, enda pe itotoken kami, Tuhan, labo lit gegeh kami. Tapi Kam kap Dibata si Mada Kuasa, Kam si banci nuktuk kerina pusuh perukuren para pemimpin-pemimpin, segelah la ego sesaat yang diutamakan, la kepentingan sesaat yang diutamakan, tapi bagaimana kami bersama-sama menciptakan perdamaian i tengah-tengah doni enda, gelah malem ate kami, meriah ukur kami i bas ndalani kegeluhen kami. Bagem Tuhan, iendesken kami kerina ku bas tanNdu, rikut ras persembahan si enggo ipepulung kami. Percaya kami, Kam Dibata si Mada Kuasa, si tetap masu-masu kegeluhen kami, maka pertoton kami enda iendesken kami i bas sada gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Sibelasken perpadanenta man Dibata, sope denga silanjutken kegeluhenta. Mari ninta, Dibata me ulu kebujuren, si mbela kita i bas kinilabujurren doni enda. Jenari idilona kita gelah nggeluh i bas kebujuren. Si petubuhi perpadanenta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 212, bait 1, 4 ras 5. Mari ertoto kita bagi enggo iajari Tuhan Jesus man banta, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dos ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah alu dame ras mejuah-juah. Lakokenlah kinibujuren i bas geluhndu, guna mpegegehi kam ngelakoken si, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tapi kenca Kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me Kam ibahan Dibata si dem lias ate, si ndilo Kam gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap, erdandanken persadanNdu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina Kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, sikataken bujur man Tuhan, ras mindo gegeh kita gelah ngasup kita ndalanken kinibujuren bas geluhta. Bengket kita bas paksa teneng. Amin. Kami si ertugas mengucapkan selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu petugas, bengket kam ku pintun, ras kerina kita si erulang tahun, ku pintun kita gelah isalami jemaat. Si nyalami pertama, Mamre. Persilakan. Si dilaki maksudku.